Agrangay kang residenteng si Tatay Benjamin, kan barangay Kaguskos Libon Albay, an paglangkaw kang presyo ka nagkapirang barakalon sa saindang barangay, makalis na manrapado ang bagyong Christine sa Bicol Region, sobra sarong simana na ang nakaagi. Istorya niya, mayo man siyang ibang pigkukwaanin pang oral daw na panggastos, kundi ang paghabal-habal. Gasino mandaan sa iyang dilhensya digdi. Kaya ilaom niya na mapakaray na ang raot na tinampo sa saindang lugar. Napigtutok doon niyang kausa kan pag-umento sa presyo kan barakalon, arog kang bagas asin gasolina. Talaga pong kuyan, talaga pong mahirap. Ang kuyan po, ang pag-arog po, kan mabakal ka ki sarong bagay pong kaipuan mo sa harong. Dahil man pwede pong, alimbawa po lakawon, takong harayo man po ang bakalan, magamit po ki gasolina. Iyo po ang kuyan po, importante talaga sa service. Saro sa mga may pagrugaring na tindahan sa barangay, si punong barangay Efren Abad. Sigun sa opisyal, nagmahal ang sa indang mga paninda, dara ka na doble man ang sa indang ginastos para sa na makaabot ang sa indang mga paninda, nakausakan raot nindang tinampo. Ang pigpapatong ninda so kunyan so sa pagpabagids. Mararingan ingon yan so duman sa parting sakop kan San Jose, naali na sa sarong landslide kaso hapon, kaya nagsaod kami kasaba akong aga. So ibang mga tindahan digdi, medyo talaga alangkaw na. Kami may grocery man. Kaipuan sa mga sabi kami, sa mga importante lang baka lunta. Kaya imbis kan ang gasolina kaitupig kunyan miligdi nasa 55 ngunya nagsitinta kami ta siyempre so kunyan diyan na so pagbabayad mi iyo ang pigpapatong mi man na. Bilang opisyal, sabot niya manda ang sentimiento kan sa iyang mga kabarangay. Kaya ilaom niya na madangog man kang ibang mga haralangkaw na opisyal sa gobyerno ang sa iyang pangapuda na matabangan siya sa pagpakaray kan sa inang tinampo na nirapak kan bagyo. Kaya po nangapunan ako sa DPWH lalo na sa kunyan ining sabi ko nga ni pag may nakaistorya kong si Kagawad Joshua Malana niya ko ini baga niya akong ako Bicol ini ang igwa baga niya akong mga equipment sa Legazpi dapat niya ako makauron na nindo talagang ining kaguskos DDP sila na nagparalakaw kami. Anasambit na tinampo, ang mayormenteng dalan pasiring sa Barangay Pantaw sa naunang bita na Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.